السلام عليكم. كما وعدتكم في la vidéo اللي فاتت باش ندير une autre vidéo concernant les recours gracieux, comment rédiger un recours, لمن كنصيفطوه, واش كنصيفطوه par poste ولا par email, وعلاش ما خاصنيش نعاود un recours اللي déjà واجد, وفاش كيختلف le recours من واحد لاخر. Donc الناس اللي جاوهم des refus ضروري ما يديروا un recours gracieux, sauf الا ديك l'établissement اللي عطاتهم un refus كتقول لهم في ال message, في la réponse اللي عطاتهم, كتقول لهم ما ديروش un recours, ما غاديش نtraiter لكم le dossier. بحال انا l'université ديال Le Havre déjà عطاتني un refus وقالت لي بلا ما ديري un recours gracieux. في ال motif ديال ال refus قالت لي: aucun recours ne doit être effectué à l'encontre de cette décision. En effet, il y a un nombre très important de dossiers examinés par la commission pédagogique compétente. Il n'est pas envisageable de réexaminer ces dossiers. Par conséquent, il a été décidé qu'aucune réponse ne sera faite aux demandes de recours. Donc واخا غادي ندير لهم انا un recours ما غاديش ياخذوه, ما غاديش يtraitيو لي le dossier. باش نصاوبو un recours gracieux خاصنا نحترمو ال format ديال lettre formelle. الفوق على اليسار كنديرو les informations ديالنا: nom, prénom, adresse, code postal, ville, numéro de téléphone et adresse mail. وكنهودو لتحت على اليمين كنديرو les informations ديال destinataire اللي غادي نصيفطو له la lettre. Après كنزلو شويه كنديرو le lieu et la date وكنديرو l'objet. في l'objet كنديرو la nominalisation du motif de la lettre, يعني علاش انا غادي ندير هاد la lettre. راها recours gracieux, donc غادي نكتبها تما: demande de recours gracieux contre un rejet de ma candidature. وكديروا la formation ديالكم, par exemple le niveau master 1 ولا master 2 ولا L3 ingénierie de l'environnement. Après كنديروا la formule d'appel: madame, monsieur le responsable ديال la formation ولا monsieur le président ولا madame la présidente الا كنتو غادي ديروا un recours hiérarchique, ولا ديروا monsieur le consul ولا madame la consul الا كنتو غادي ديروا un recours gracieux contre un motif de refus visa. Après من كنجيو le corps ديال le texte فيه 4 parties. La première partie كنديرو فيها le motif ديالنا وفوقاش جانا داك le motif. Par exemple, j'ai déposé ma candidature pour la formation, يعني درت لكم واحد la candidature. وهنايا كتصيفطوا هاد la lettre خاصه بال responsable dont vous êtes le responsable. J'ai le regret de découvrir que ma candidature n'était pas prise. قبل هادي plutôt كديروا le jour, la date اللي جاكم فيها le refus. Le jour: j'ai le regret de découvrir que ma candidature n'était pas prise. Par la présente lettre, je souhaite contester alors la décision et vous prouver mes motivations. في la deuxième partie هنا فين غديروا les motivations ديالكم و les arguments ديالكم, كتبينوا لهم بلي عندكم كاع les prérequis باش تدخلوا ديك la formation. كانوا عندكم des justificatifs تزيدوهم حتى هما. Donc اي حاجه غادي تmotiver لكم le dossier كديروها في هاد la deuxième partie. هذه هي la deuxième partie اللي كتختلف من recours لواحد اخر, لحقاش كل واحد وال motif de refus ديالو, كل واحد و les motivations ديالو, كل واحد و les arguments اللي عنده. ما يمكنش دير واحد هاد la deuxième partie ديرها ديال واحد اخر. Donc هاد la deuxième partie ضروري ما تكون ديالكم نتوما, personnelle ديالكم نتوما تخدموها. Après في la troisième partie تقدو يعني la première partie, troisième partie و quatrième partie ما كتبدلش من غير الا ديروا des synonymes, تبدلوا la phrase وصافي, كيبقى نفس المعنى. La deuxième اللي كتبدل بزاف totalement. في la troisième partie كتقولوا لهم, يعني بحال كطلبوهم: compte tenu de ces remarques et de ces éléments, je me permets de vous demander de revenir sur votre décision, باش ترجعوا في la décision ديالكم, et de m'autoriser à entrer dans votre master 1 ingénierie de l'environnement. في la quatrième كديروا la salutation: en comptant sur la considération que vous accorderez à ma demande, je demeure à votre entière disposition pour toute question ou remarque et vous prie d'agréer, madame ou monsieur, mes salutations les plus distinguées. هذه كتimprimerوها, كديروا la signature ديالكم وكتصيفطوها par poste, ou bien الا كنتو غادي تصيفطوها في الايميل كتscannerوها, يعني la signature ضروري ما خاصها تكون, كتscannerوها وكتصيفطوها في واحد le site اللي فيه بزاف ديال les informations يقد يعاونكم. باش تلقاو l'adresse ديال l'université وديال والايميل ديال ال président. غادي نخليه لكم في la barre de description. هاد le site هذا. كيكونوا des villes، نتوما كتختاروا la ville اللي يعني l'université اللي بغيتو تصيفطوا لها، كديروا la recherche. Par exemple حنا ناخذوا ليل، كيخرج لكم هنا في الجنب les informations ديال ال président ديال l'université، contact، l'adresse ديال l'université، site web والتليفون. Donc ما غاديش تحتاجوا شي حاجة اخرى من غير هادو. كنتو غتصيفطوا par poste كاينه l'adresse، par email كاينه الايميل ديالهم وصافي، ما غاديش تزيدوا شي حاجة اخرى. بالنسبة لواحد le site اخر كنت تصادفت معاه par hasard، غادي نخليه لكم حتى هو في la barre de description ديال ال motifs de visa. كيتريتي les 7 motifs de refus وكيعطيكم des arguments باش تدافعوا على داك ال motif. Comprendre les 7 motifs de refus. هنا chaque motif غادي يعطيكم le motif ويعطيكم les arguments ديالو. راه كاين بزاف ديال les motifs هنايا يقدروا يتعاودوا، ما تلقاوش يعني تلقاو نفس ال motif كيتعاود و les arguments مختلفين. كاع هادشي غادي نخليه لكم في la barre de description، ونزيد لكم نخلي لكم هاد l'exemple ديال lettre de recours و d'autres exemples وحدين اخرين عندي. Donc غادي تلقاوهم في la barre de description. كما العادة ما تنساوش laissez vos commentaires, abonnez-vous et partagez maximum et bon courage.